Pour l'exercice d'aujourd'hui, j'espère que vous avez fait un effort pour le résoudre. L'intérêt de cet exercice réside surtout sur la question 3. Donc, on considère la fonction f définie sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini par f de x est égal à arctangente 1 demi multiplié par 1 sur la racine cubique de x moins la racine cubique de x. Première question. Montrer que f admet un prolongement par continuité g à droite de point 0. Comme on avait déjà dit précédemment, pour qu'une fonction admette un prolongement par continuité en un point x0, il faut d'abord que ce point, ce x0, ne doit pas appartenir à d de f. 2. Il faut quand on calcule la limite quand x tend vers x0 de f, on doit trouver L appartenir à R. C'est-à-dire on ne doit pas trouver plus ou bien moins l'infini. Alors ici on a bien évidemment 0 n'appartient pas à D de F. Donc la première condition est réalisée. 2. En ce qui concerne le calcul de la limite. Limite quand x tend vers 0 plus de f de x est égal à limite quand x tend vers 0. Donc à droite de 0 de arc tangent 1 demi multiplié par la racine cubique de x moins la racine cubique de x. Donc تساوي donc مباشرة donc نعوض هنا ستعطينا الصفر، هذه ما طرحناش مشكلة. هذه 1 على 0 plus ستعطينا plus l'infini، في 1 demi تعطينا plus l'infini. Donc كنعرفوا أن limite ديال grand x quand grand x tend vers plus l'infini ديال arc tangente grand x est égal à pi sur 2. Donc هاد النهاية تساوي pi sur 2، ما عندناش مشكل. Donc هذا donc L اللي هو كتساوي لنا L ينتمي إلى R. ومنه ف f admet un prolongement par continuité G à droite de 0, donc défini par، أنا باش نربح الوقت ما بغيتش نكتبها ولكن نتوما تكتبوها، défini par g de x est égal à f de x pour x strictement supérieur à 0 et g de 0 est égal à pi sur 2. On passe à la deuxième question. Donc, question facile à faire. Calcul de limite de f de x plus l'infini. Donc, plus l'infini, هذه ستعطيك الصفر، هذه ستعطيك moins l'infini. Donc, 1 demi تبقى moins l'infini. Donc, كنعرفوا عندنا هذه النهاية ستعطينا moins pi sur 2. Donc, on passe question 3 qui nous intéresse le plus. C'est une géniale idée باش نوجدو نكتبو G على شكل آخر. Alors, montrer que quel que soit x strictement supérieur à 0, il existe un unique alpha qui appartient à l'intervalle ouvert 0 pi sur 2 tel que tangente de alpha est égal à la racine cubique de x. Donc, كتلاحظوا أن ما عندناش هنا tangente de alpha est égal à la racine cubique de alpha باش يمكننا نفكروا في TVI مباراة القيم الوسيطية أو لا. Donc شنو المعمول في مثل هذه الحالة؟ Donc عندنا هنا الفا هنا x، donc on va fixer هاد le x la racine cubique de x، نعتبروه بحال شي عدد ثابت. Donc نخدمو على الدالة، لأن مهما يتغير هاد ال x، مهما يتغير هاد ال x، إلا on va utiliser la notion de la bijection، كيما بغى يتغير هاد la racine x، donc la racine cubique x، donc اي قيمه موجبه غياخدها. Donc غيتوجدو واحد الالفا هادي، donc بحيث هاد f هاد مثلا هاد اللي غنخدمو بها مثلا h ديالها او tangente ديال هاد الالفا هي اللي عطاتنا هاد la racine cubique de x. Donc فين ما تغير كيتغير مع هاد الالفا، donc بالتالي فين ما تغير هاد x غيتوجد له واحد الالفا unique qui lui correspond. هذه هي الفكرة نستعملو فكرة la bijection ونفيكسيو هذاك la racine cubique de x. Donc pour cela on considère la fonction. مثلا H définie sur، غتخدم في l'intervalle donc ديال هاد tangente اللي هو 0 pi sur 2، لان من هنا هذا هو غيكون مجموعة الانطلاق تاعها، l'ensemble de départ sur 0 pi sur 2 par h de t. Donc on a un autre variable هو t est égal à tangente de t moins la racine cubique de x. Ici on a fixé la racine cubique de x, donc متغير هو t. وبالتالي هاد h est continue, on a h est continue متصلة sur l'intervalle 0 pi sur 2 comme somme de fonctions هذه تعبير، donc tangente continue sur cet intervalle. H est dérivable قابلة للاشتقاق sur هاد l'intervalle 0 pi sur 2. Et on a h prime de t est égal, donc مشتقة tangente de t ستعطينا واحد زائد tangente carré de t، donc أكبر قطعة من الصفر. هذا تابع اعتبرنا، donc المشتقة نتاعو هي zéro. Donc ومنه ف h est strictement monotone, strictement croissante sur l'intervalle ouvert 0 pi sur 2. Donc h continue sur cet intervalle-là, h est strictement monotone sur cet intervalle-là. Donc on déduit que h est une bijection, ou bien réalise une bijection, est une bijection de 0 pi sur 2, pi sur 2, donc pi sur 2 vers bien sûr h ديال هاد l'intervalle 0 pi sur 2. Donc نحتفظ بنفس الترتيب، بما انها donc h de 0 ستعطيك moins la racine، donc هادي اعتبرناها ثابت، h de 0 هنا هاد tangente de 0 تعطيك صفر، donc ستساوي moins la racine cubique de x. X ثابت هنا fixe ماشي variable. Donc وال limite quand t tend vers pi sur 2 moins à gauche de pi sur 2. Donc هنا دائما نشوف الدائرة المثلثية هنايا moins يعني قبل من pi sur 2، قبل avant. Donc هنايا tangente موجب، tangente لأن tangente موجب في هذا الربع، هذا موجب هنايا، donc هنايا tangente موجب، donc ستعطيك donc ستعطيك plus l'infini، plus l'infini، لأن ال sinus ديال pi sur deux يعطيك واحد على zéro plus واحد على zéro plus هي plus l'infini. ومنه donc أنت بالتالي فمهما يكون x أكبر من ال zéro، أي قيمة عطي ال x كبر من الصفر في هذا المجال من x حتى plus l'infini، x عدد، donc حتى لا بقيت donc غيتوجد لك، فإنه يوجد واحد ال unique alpha كينتمي لهذا المجال 0 pi sur 2 tel que tangente de alpha كتساوي هاد la racine cubique de x. فين ما تبدل هاد ال x كيتبدل مع هاد الالفا في هنايا في مجموعة الانطلاق. ومنه المطلوب. كنتمنى تكون وضحت لكم الفكرة. انت كتجاوب حتى لما جاتك هاد مثلا في اي تمرين كما كان، ما جاتكش بحال شي تمرين او شي سؤال جاك صعيب ما جاوبتش عليه، ولكن خصك تستغل هاد النتيجة في السؤال الموالي. Alors 3b. En déduire que quel que soit x supérieur ou égal à 0, فإن g de x est égal à pi sur 2 moins 2 arc tangente ديال racine cubique de x. Donc يعني نوجدو واحد الصيغة مبسطة للتعبير ديال هاد g. Alors on a, مهما يكون x أكبر أو يساوي 0, on a g de x. راه بينا بأن f كتقبل تمديد بالاتصال donc في 0, donc g هذا التمديد سميناه g. Donc g de x est égal à arc tangente 1 demi multiplié par 1 sur la racine cubique de x moins la racine cubique de x. On a trouvé précédemment que quel que soit x, donc فإن tangente de alpha كيساوي لنا arc de la racine cubique de x. Donc يعني on a, سنعوض هنا، تساوي arc tangente 1 demi واحد على, donc لأن ستقول d'après question précédente, on a tangente de alpha كيساوي la racine cubique de x pour tout x. واحد على هذه هنا tangente de alpha هذه moins la racine cubique de, عفوا، moins tangente de alpha. أو لا بغيتي هذا التعبير, donc c'est la même chose, tangente de alpha. يعني الا بغيتي توحد المقام وتخدم عاد تعوض, tu vas trouver le même résultat. Arc tangente 1 demi, donc هنا الا وحدت المقام هنا ستعطيك tangente de alpha، هنايا واحد ناقص tangente carré de alpha. Donc تساوي arc tangente 1 demi. Donc لذلك انت قبل اي ما تنجز اي تمرين بعد هاد الصيغ المثلثيه تكون ضبطتها. Donc هاد الاشياء اللي ما تحتاج شي واحد لا prof لا حتى حاجه, donc بحال la dérivation، اشتقاق، هذا les formules trigonométriques, donc تكون ضابطهم فيهم مشكل. هذه واحد على tangente de alpha على واحد ناقص tangente carré de alpha. هاد الاثنان يمكن نكتبها هنايا، نكتبها امام هاد. Donc تساوي arc tangente de واحد على هذه اثنان tangente de alpha على واحد ناقص tangente carré de alpha هي tangente ديال deux alpha، واحد على tangente ديال deux alpha. واحد على tangente deux alpha هي، الا ما كنتش حافظ هاد الصيغه المثلثيه، هي cos مقلوب ديال ال tangente، cos ديال اثنان الفا على sinus اثنان الفا. الان باش يكون عندنا tangente، باش نختزلو مع ال arc tangente، ذلك خصنا نديرو donc ال cosinus نحولوه لل sinus. الا بغينا نحولوه لل sinus، يعني كيساوي لنا sinus ديال pi sur deux moins هذيك الزاويه اللي عندنا، moins deux alpha. La même chose هنايا، sinus ديال اثنان الفا الا بغينا نرجعو على شكل cosinus، يعني خصنا نكتبوه على شكل cos ديال pi sur deux moins deux alpha. Donc يعني يساوي لنا tangente هذه ال sinus, donc هذه هي ال tangente ديال pi sur deux sinus، عندنا نفس الزاوية، هذه هي ال tangente ديال pi sur deux moins اثنان الفا. Donc غادي غات سميتو هنا arc tangente مع tangente غنختزلو بيهم، donc كتساوي لنا pi sur deux moins اثنان alpha. Donc هاد tangente راه تقابل في هاد المجال، يمكن لك هاد اثنان alpha encadrer alpha كينتمي لهاد المجال، donc غتبقى غادي بال encadrement، يعني اثنان الفا كتنتمي ل 0 pi sur 4، تعاود pi sur deux moins pi sur 4, donc تلقاها كتنتمي للمجال moins pi sur deux pi sur deux. Donc تساوي، عفوا، مبقاش عندي المكان. On a trouvé que g de x est égal à pi sur 2 moins 2 alpha. On a posé précédemment que alpha كيساوي لنا عفوا, oui, que tangente de alpha كيساوي لنا la racine cubique de x, يعني alpha كيساوي لنا arc tangente ديال la racine cubique de x. Donc ومنه ف g de x كتساوي لنا pi sur 2 moins 2 arc tangente la racine cubique de x, ومنه النتيجة المطلوبة. Ceci pour tout x أكبر أو يساوي 0. 4. 1. Montrer que G est une bijection, réalise une bijection de I vers un intervalle G à déterminer. Donc, l'intervalle I. On a G et continue sur l'intervalle, donc G pour tout x أكبر أو يساوي 0, donc continue sur 0 plus l'infini. Alors on a montré que la f admet un prolongement par continuité au point 0. Donc G est dérivable sur l'intervalle 0 plus l'infini, l'intervalle مفتوح لأن لا اشتقيتي هذا donc هذا التعبير هذا. Alors, et on a g' de x est égal مشتقات هذه تعطينا صفر, donc moins 2, donc مشتقات arc tangente, أذكر arc tangente u prime كتساوي كتشتق هاد u de x, إذا هي u de prime u prime على 1 زائد u carré. Donc مشتقات هاد التعبير اللي داخل arc tangente ستعطينا 1 على 3 في la racine cubique de x au carré الكل على donc هنا 1 زائد donc la racine cubique de x au carré, رفعناها au carré, donc تساوي moins 2 sur 3 مضروبة في la racine cubique de x au carré مضروبة في 1 زائد la racine cubique de x au carré, donc الصغار قطعة من الصفر. هذا تعبير كامل موجب مضروب moins un, donc ومنه ف G est strictement décroissante sur 0 plus l'infini. Elle est continue, elle est strictement décroissante sur cet intervalle-là, donc elle est strictement monotone. ومنه ف G est une bijection. Deux, une bijection de 0 plus l'infini vers G ديال هذا المجال هذا 0 plus l'infini اللي كتساوي لنا, donc الا حسبنا g de 0 هنايا هادي تعطينا arc tangente, donc كتساوي pi sur 2, donc غتقلب لان strictement décroissante غتعكس الترتيب, هنا غيكون عندك هادي مفتوح تحسب limite quand x tend vers plus l'infini ديال هادي, donc هادي ستعطيك plus l'infini pi sur 2 مضروبة في moins 2 هي moins pi, pi sur 2 moins pi, donc ستعطيك moins pi sur 2. لا أخطئ, عندك pi sur 2 moins pi, donc كتساوي pi sur 2 moins 2 pi sur 2, donc هي moins pi sur 2. Donc g de 0 إلا حسبتها g de 0 هذا تعطيك صفر, donc تعطيك pi sur 2. Donc هذا شنو سماوه؟ هما سماوه G. 4b. Déterminer g moins 1 de x pour tout x de g. Alors on a donc g bijection, donc g moins 1 تاهي bijection من وجدنا moins pi sur 2, pi sur 2, donc vers غتكون vers 0 plus l'infini. Alors بالتالي مهما يكون x ينتمي إلى هذا l'intervalle moins pi sur 2, pi sur 2، ومهما يكون y ينتمي المجال 0 plus l'infini, on aurait g moins 1 de x est égal à y. إذا هذا يكافئ g moins 1, donc هي pi sur 2، يعني يكافئ بعد أن g de y يساوي x. إذا هذا يكافئ أن pi sur 2 moins 2 arc tangent la racine cubique de y. Donc y كينتمي لهذا المجال، donc ماشي مشكل ندخلوه داخل la racine، donc يساوي x. إذا هذا يكافئ أن moins 2 arc tangent la racine cubique de y يساوي لنا x moins pi sur 2، يعني donc إذا هذا يكافئ أن arc tangent la racine cubique de y يساوي لنا على، donc هذا تولي تصبح pi sur 4 وهذه moins x sur 2. بالتالي هذا يكافئ أن ندخلو donc قبل ما تدخل بال tangente يمكن لك تقوم بالتأطير، ستجد أن هذا المجال ديما moins pi sur 2, pi sur 2. Donc من هاد x donc أكبر moins pi sur 2 وصغر أو يساوي pi sur 2، يعني donc بالتالي ف moins x، donc moins x غيكون هادي اللي كتربطو مع pi sur 2، donc كتبقى أو تساوي، غدير هنا أو تساوي، هادي ترجعها لهنايا moins pi sur 2 و pi sur 2 هادي. Donc غتبقى غادي بالتأطير حتى توجدو. Donc هنا غتكون sur 2، هنا sur 4, sur 4، donc تضيف pi sur 4. Donc إلا ضفتي pi sur 4 هنا تعطي 0، أصغر تساوي donc pi sur 4 moins x sur 2، وهنا أصغر قطعا pi sur 2. Donc يمكن لك تدخل بال tangente على كلا الطرفين، arc tangente، donc لأن tangente تقابل في المجال moins pi sur 2, pi sur 2. Donc هذه ستعطينا la racine cubique de y كيساوي لنا tangente de pi sur 4 moins x sur 2. بالنسبة لتقنية التأطير لا مفر منها من مجموعة من الدروس ديال هاد السنة، donc ضروري تضبطو التأطير. هذا يكافئ أن y يساوي، ترفع هذه هي tangente au cube ديال pi sur 4 moins x sur 2. بالتالي فمهما يكون x ومنه فمهما يكون x كينتمي المجال moins pi sur 2, pi sur 2, pi sur 2, oui, moins pi sur 2, pi sur 2, genre, oui. فإن g moins 1 de x كتساوي لنا tangente au cube ديال pi sur 4 moins x sur 2. Dernière question, donc faites le tableau de variation de g moins 1. Donc هاد g مع g moins 1 كتكون عندهم la même monotonie، يعني g كانت strictement décroissante حتى g moins 1 غتكون strictement décroissante. Donc هادي من moins pi sur 2، هادي pi sur 2. Donc المشتقة غتكون g moins 1 prime. Donc غتكون négatif. يمكن لك تشتق باش تأكد نفسك، ولكن غتكون بما عندهم la même monotonie. هنا j moins 1، donc غتكون décroissante. Donc هنا إلا حسبت limite quand x tend vers moins pi sur 2 à droite، تعطيك plus l'infini، يعني ترجع لهنايا، رجع هنا تحسب ما والو، رجع لهنايا. Donc هادي بما ان décroissante، donc غتعطيك plus، كيتعكس donc plus l'infini، وهادي donc الصورة ديال pi sur 2 تعطيك 0. ها تحسب هنا، donc إلا عاودتي ب 0 تعطيك عفوا نعم، إلا عاودتي x ب pi sur 2، x ب pi sur 2، donc يعني j moins 1 de pi sur 2 شنو غتعطيك؟ تعوض هنا تعطيك هي moins pi sur 4، pi sur 4 moins pi sur 4 هي tangente au cube ديال 0 تعطيك 0. نعم صافي. إذا شكرا لكم على المتابعة، ونلتقي مع تمارين أخرى. شكرا لكم.